कदाइदनो थौरिसे लंबी से ओनारे गाड़ी खामो हाबने कहीं लंबी से ओनारे गाड़ी खामो हाबने गाड़ी खामो हाबने गाड़ी खामो बाबू नचान ताइबुं थादोकपा ngamnanam achikpa mafamsida huntokpiramo layoikraba ima pabungi manakta chachakhrage ai hingningdre babu ai taimang pasi yam kire babu ai ba mafamsida huntokpiramo ai yam kire babu ताबिरिब्रा ताबिरिबो सॉरी ngawbra khangdi ai ta sena ngawre college lo khibadagi nangbu khidabada ai ngawboire ai di sakthibini fajaba kudimak nungsibadi oide ai di lairabini ina khama kudimak pamjaba sulite